Үтө күнүнен күндү көрөчүлөр. Бүгүн мен агыяктылы күн сирин көрбүт альманах саха саркыта ден олус ден жону интерехиргетер аттах бу альманах туһунан агыяктылы техпен багырабын. Бастатан маны тутарга хабарга олус ден үчүгей онна хамай интерехинея бу альманагы биһиги биллер журналистбыт, хуруячыбыт Иван Петрович Ушницкай таңан редакторден тахарда күмсерин көрдөрдө. Маныха киритылы Миргана Михайловна Стручкова сахабечат директора киритылынан аста тоғдетаққа бу альманагы түрүттәчинен сахабечат болу. Ол дәһин маны альманагы улахан статьянан Михаил Ефимович Николаев биһиги бастакы президент тарыйар. Оны тәңе билләр турар илдархан онна атында биһиги билләр общественный политический деятельләр битманна бәләрен соруйларын бербиттер. Оны тәңе биллән турар бу альманах саха билинги кемин ырыттар оноха манна кытыныл быттар билилах журналисттар, хуриятчылар. Ол дәһин болу бу эме бир биһиги билинги кемге билләр баяппыт кохонуттан кылгастык агын. Саргы ко, саргы жалы салаллан сайдам ологот үстүгүн, сайды солун саргылан, саха омук түмсүгүн. Күдүк таңы олус кен өттәх эти. Онна бу биһиги альманах күн сирин көрөн, саха жанугар тиен, биһиги маны ааган, серген, онна ырытыган, кепсетиген, өссө даганы бу альманах инникитин тақса тураргар бағасынамытын этек кайын, онна кинеқа жоллох әпчимнях аяр үлени бағарек кайын. Бу коллективка, бу саха саргыта альманахка.